Alright, karibu sana Mwanacheki Online, na leo siku hii ya leo tunataka kuleta story nyingine. Ekara tukunya gukwana mangana igaye kigusi, by the way no koranga ki chingi kero chitu cyumugusi ngaitwa chitigire because mangana anakike koranga kunyaleta elito ifundisha mangana abera atatu iguru ya mangana yekigusi. Itukulia tukuligera ligoro yenyomo yomugusi. Ngakyumugusi abegete nyomo. Machiko kyumugusi abegerete nyomo. Ekara tukuligira abantu basikuizi ngayumugusi amaite ngayo kunyomoike ngayo tali kunyoma paka ina mangana mange alese umugusi tokuligereria litomaya nga kyumugusi abegete machikae ase nyomo Nchenkruko Brand Magnite na kama kawaida mwako macha na alese studio litukiria ya karante kumwaliga ni mwako macha. Welcome my brother. Mbia mora soko ngaregani na enderende muragwati gate bana no mugaka ena liumaje yeba koro na endero gorari bukinami tora sengenjo yo kunya kuligereria chingenjo cyumugusi ose chingekekero cyumugusi yeba muragwati gagate enyomo nera abantu mugusi gamanyete ngenyomo tari okubaserwa enyomo no muntu akanete chiombe enyomo no muntu akanete chiombe ego nyomete bono lero ngo sinyo kare mo gatenga go nyomete utakanete ngombe ngakibono nyo ego muntu nyomete atakanete chiombe gonki bono iya basei eno musani yo ino kubaserwa enyomote yao nyomete yao eno musani eno musani mo mejetere ekiagero mugusi na begeta machiko yo konyo akare wakanete chiombe obuobo koba yes atibwe tio mugusi enyomo ni chiombe okay wakanete nande bono noge ngwale gwakwe wakanete chingombe kole tiga toirane mae gato chake ngaki umugusi gale gusigana kare okay sigane yale gotomu umumura gale koba tari ero uri koteba ngobeire bona nse meye yoko nyoma na abayibuli bale gwikaranza baligerere bamuramba akagire unga yogo chikotenena na mwana w'umuntu ngoye gukwarengeriba bono abayibuli bale korale sign goseke manyeriringa umuntu oyo natake emyaka yaye ngumujandire ande bagatebire nganya gutagete umuntu oro mutindi ahorobe munyomeri okay kera letero mugungu igago kya ichingo bone sigani yale gotomu iga abayibuli baikaransire be aliganiri buya mbabwate chiombe batebo mwana oyo ndocho oboire na batakira lete abantu sigani yatomwa mona naende kero kuri yebo sigani bwale ko na bakungu na bangene kyara na bwate chinkairenga ibere yes ekiagera bono kara so ba ali kabanyete ororonga mumuru karo mwesike nali kuru nseme muntu nakara ali mwesike nakara ali abwati nkabire na mate na rueta sigite na ara sigite ali nyono mumurago siganira kuchisobo sare nyaruka no ekolete no ere wono gamanyita abantu aba bonse chinsemo chionse yes igongo mayalenge nga muntu ngenjoki agusigana na ende gusigani obo okora bona abayibuli bale goikaransa baroranga mumuru itobe ruko nyoma bamanya kuchira umuntu bamatenga mwesike nakale se inali oratusiganire oitebe ina karoro basi bamatebona yega cyo tusigane yes omwe abantu basigani bwale ko mahambi umuntu uri gusigana igale kubuka mahambi ogenda so mwese kakale yeba otura abayibuli baye tari mwese kagutura otura abayibuli baye kairwe kero gaikaransire igoteba nganje nonya najira obachege yes igongo obachege omugusi okale namanyete ngenjo yobachege ninki nachira obachega nachira gochega ekiara baiseke bamanyire ngana abantu becho mwanya baiseke bange ngerandi kitari kuoma ekiara nono mugaka karekara baiseke bali kunya koiburuenka igari kunya kugale yugeri amanyete ngaiji necho ako ibanga mapema akonya komanya ngaiji nechombe ine point kwa letre na turachi kwanda litukuri ngai goro yo mwana munyaruka point ya litukuri igo mugaka kanyorira baiseka bange kiba kunya gukina kunya kugali yale akanya kugale yibono bwere na kirandi ngeri kuoma yani ngama berta igokora banda ngoso ko bari chombe ngoje okay wono akero ulio chiro otebire yaya na chiro bochegega iga abayibuli bagamba bateba nkurwai nyomba ki abono ochi nyomba bono chiali kumanyekanira nyomba ki nyombe ko nyomera na tole osentori ko nyomerana lakini bamanyete ngango nyomerana lakini gwika arabolibu oere mo muroyo ngakiale chingenjo je family ye gosenke ya so mwana itogo cyo mwese kenga kichire na so abo mumura narongo boli bakakale ngaige stuwa to sigana go china baro chingenjo chiabo ngakichire n'abanyamuma unalitwa kwanirete chimu n'abantu bakarubwate mangana aba makong n'abantu bakosoka isiku kabire gegera omuigusi nkoitona arenge agero nyoro umaine ngoyo monto kie asiganeru igonga umuntu kunyoma no mumura
lakini agosigane ru nando muntu gochikosigana no mukungu no mukungu mono wasacha mbale gosigana mono abakungu kere baga bali kwegende kanga mbakoira na ende mangana ande gacho so mwisiko igia kabere ngelinga mwisikere kinanyora bana baisike nkuganya ni maite ngo ngororwa ne chombe okay as bono ekero mwisike talinga gale kwanje abaibuli bono baitabirenga ntubono mwana no mumuro na maite na kolikiri gwale bono aigwete chinkuma aigwete chinkuma ito kuruga rumas na no yo gocha gosiganwa abaibuli aba bakomera na buka baragamba yes na ndi kwenda kujimoya na maiga mono singenjo tali byose turakwanire mwanjo murigereria nga na ndi mondra bale kweta urarigereria mwese kuri omokongu uri gwa kanseke bagobokongu wanya no bori uri kura kabisa baranga bamuro yagende nkeria na bagoseri butaka giki akarigere igukare ningenjo gokora imirimo yao igukare akarigere iguchinguru chiao na chinguru chiao abantu babwate mibere ne chinguru konyisoka bali mapema bali gosoka mapema na ndi bali kurigererirwa nga nonya mwise kemoketa ale gosoka atigo monene lakini nabo bali gosoka atigo monene tatigana ero kurigereri bali ngomonto ngenjo kiyo na chikosigana abaibuli bago anja wona umwise ko yago chakotebiguna ngina na ise gosena ngina umwise ka gotebiguna ngina nga ngwacha kuri ruboka kanyaba geni tukugete no rio ira ni report gochiaringa umwise ko uri nanja wono iwo abaibuli bo mumuro ri akoirere report osako irira mangana abaibuli bo mumura bachikoirera mumuranga ya gaterende bange moche mogenda asegete esigani bono no ira ekobaira mochikororana ige report ekara yagachirenga umwana wongo siganware abaibuli bakagokira mbabwate njirende bali kwanga bakarorira omogoko sana ng'omwana ito chiombe jeje ogakagagote report yako igubuyamo n'amayendenga ki chiombe jiajira igontora consider muiseke mwaya omuntu abaibuli konsa bakora consider nga omogoko chira omwana oiga nkokorari otoire chiombe ngwa ndale bwo kwa ndale nkaya twachire bono muiseke mwana mumura aki muiseke kwa report umuiseke bona agocha igwe report na ngina ngino umuiseke na rokomatenga kwaliere ruboka itugugete kanyabage abage etoke ngatanche tirende bono njira nero tari gukani muibuli wa ngatanche ya etoke ngatara feeling tina banguruska ara bange mbale ko nyara gukana lakini rende njira nero bona gucho gukanira okay itoko genda bo bona yara bagukira muibuli omoire reportinga abage ningocha balenga gigete ebange ngocha mocha korana numu muranero irerwe magana yina abaibuli baye lakini nero no moiso komote esigani yebono yache tomochiokia nere manyita yamanya kobaleta bamurabake nesigani ere bacha kororana ogo yani njire ninga komanyana bono ali bagocha kororana nga mwesikana ro na siganire tue koto kurugeita ro nabo mwesikara beta manyanga ningo asiganeire kera bamurabacha bamurabachire gwetani batatu na into gotoko so mochi kiaro mwesiko nere ngo ndale ngoreta basani bae bacha komororosio mugago gocha komoira na babura abarabu bale gwetani batatu bane na into gato gonya gwagerisonga ningo gosora okay baka togocha komanyana nari tokomanyana nga oyituachira noyo bono nande go twali baga gwikira igo bono babwanjire lakini ekero atanjeti muna gwatiga goteba igale korigie byabuso ndirimu na twe komochiga arebien oba serious bono kwabusa tata itiko ba time and tata itiko bategerera yori chikoria manye no yuangi ogono oyo bwangire nabo mugusia manyete oyo bwangire lakini nambe nyinge yale kwanga no moyo gore kwanga na ende bantu mbale kurigerera bieni asenge nchongolete roro muibuli ya sara ngolete roro muibuli ya sara kyo nado nada baisike muibuli ale ko igubo begero gukana ekyare jine chombe gwakara wasiria so ya ale ko nyari kana bono tolo twatebire ke manyiririe kara gukana ne kwabusa mogoja eragenda te kwabusa tata itiko bategerera no ne kero mo gora muri kwaego ine njira ya monga akufungusa akwambi itoka mwamanyire nga abu motakeiri no mwese ko kana lakini abaibuli barombale ngetayari lakini nambe nyingi go yari gwanja bagenda bamanyana bateba ninga baba naye tata bona batiganira abo kandi gasi yatiganira abaibuli abo bono bacha kugamba mangana ichiombe bona abana babanjanire baroranire bamanyanire nga nero oyo noyo mumura ororire mwese kenero oyo bona abaibuli batigarana bono bakugamba mangana chiombe chiamanya kumanwa omata bantu bande bakorora ngerie to kumanwa ne rie tageterio gukumi nkorarana kwa naiga ene rie tari girio mugusi ekiagera chiombe chiri chia kare egokwara gosoa chiombe ine nkware gotamerwa bimori bune birero gotamerwa
okworo geunga ebiri gochiari eng'ombe ndionsi bono riri chiombe chiengome 20 chiombe 15 bono mwari gosoa chiombe ime bono nogochimana yani okomana ni nereri mwago nande nchiabwate ebieni biare konyoma tari kire eng'ombe ebieni mbire ororo special ebieni mbire obianchiranire ng'eke neki ekieni gikonyoma tokonyora eng'ombe ebwate ebitega onyomera mwese koyo tabwate bitega yani ngolifa abarenge ebintu ebingi ng'a omwese koito neregara igechenete igo goikana intumoto chiombe chikorete chiombe chire sambu chire nyaikondo chitabwati bieni biye iga bingi nyabarati ero nero nere yionetakeire ose eng'ombe ere matonto nyansanako nini otundo lakini eng'ombe ere nyaikondo ng'enchogete gose sambu gose ebwate ekieni gete gitari kiya eyi yare konda boko na ng'ombe ere marite na ng'ombe taikeranete nichi morinji ari kobara n'eng'ombe ndeu na morinji ari kobara yes bono bagamba chiombe ni 15 itang'ani bakogenda baragamba chiombe bagamba chiombe aba kurusa obo moiseke bakogenda bagamba chiombe bari kochireta gose sobo momura bacha sobo moiseke bagamba chiombe yes sobo momura bacha sobo moiseke bagamba chiombe baigwana chiombe 15 kera baigwana ni chiombe 15 bono bari baimoka bachikorora chiombe chiri bono bachikomana bateriri mbabatebeti korwa ari sobo moiseke ng'a chiombe tobwate nching'ana iga bono bagocha korwa sobo moiseke bacha komana nakero moiseke arure sigino ng'a nanchire kera arure sigino ng'a bwanchire bagocha rende nande mbare kori kende bataragamba baigwane ng'a chiombe nirenga bakoro kera bakomboya kiara bono boirimbura aba boragere moyo guno ne ndagera muri oboiri bogocha ekera moyo gwana ne ng'a chiombe tobwate 15 bono tuigwana ne bono nkoro story gento gita bono twarosiri taracha bono gakera bakorera mang'ana chiombe chindagera chiamanya gocha abantu bari baisanegete egekora nabo mwari koreterwa endagera eyi moreterwa mapema manyara se marwayo gogotindo chakakorobo gokwana kende yose mate kina kikung'inyo ng'a karegwa kaigure ng'a mung'ina atakwancheti omochio itokoba igono bingi ng'a baibuli nabo bakanyomire abaibuli nabo bare konyoma nandi nabo bare gotugeka enyoma eri yakanaki kiare korera yakong'a kiagera bare kwegerera sana torigeti nibo yokonyoma mwana oyo nekio enibo neyo baibuli gose na omoise komino osogete okareta okanyomera bono tukware gotwara nguru chinde chionsi koruta chintacho ekiagera gogokani gonga aethata ngie gogokora ngie kwera omogusi abekerete richike riga ng'a omoibori akorigeria omokungu nario egesa gukira abe ekeronge ase eng'encho botangatangi botarengo na monto iga abaiseke bari bakare bare kwekunga nchera teyo oramanyore ngako nokoroki ng'a omogusi namaete ng'a okorigeri namaete ng'a inki gekobe kiasore naende ing'a igo nonyo nari agosiboka ng'aki bono mbwane ngochi koumera na igaraisi nkwarenge rina ria baiseke bare korokwa babikira kiagera koumera na kemobere nkwarenge paka ogende bugo paka rituko ritang'ani okwenda bugo nari okomanya igoro y'omogaka gose nari okomanya igoro y'omosubati gatia nabo okindete bosa okindete otamanyete kende yonsi bono gira kiakogera abaibuli bomoiseke gwancha ng'a maene nore serious moiseke oyo itachi komenya seino abaibuli bao bare kogenda abaibuli bomoiseke bamanya gwancha ng'a abaibuli kumacha gocha iga igo bakorire ki banchiranire kiara kobasangwa akorete ki nkwarengwa okobasanoria ati okwenda ng'ombe chitakani ng'ombe chitakani bono ba siku ici bono rende basete igo bara abasani bono ekere chiombe echi bamanire bakorire ensemo ya abaibuli bagokora mang'ana echiombe bono igotigara ensemo ya omoiseke na ensemo ya omomura bono bamanya korwa bachikana ituko ki togocha gokwoyia omoiseke chiombe bono chiombe chiachire bono process era ng'a bono omoiseke oyo ng'aki akoba omokungu no omosacha oyo ng'aki akoba omosacha omomura ng'aki akoba omosacha ng'aki abanto aba bagocha amo bono oikuyagende sobo oikaba mura bagende sobo omoiseke bamorusio bamoreta nande iga are gokobu bono chiombe chire chimuna twatigete batebanye chiamanete 15 mori chiare kobaru ne chimbori nchiare komanwa chimbori chigote mugo ebikorokwa ebichure chigotemu chinyinge nande chimbori chimanyire bune chiabangi lakini eyemo yabo nere gocha koruga iga eira ni obokima bono barwo batema igo bagenda ne chiombe echo bono process yeroro neri ng'aki abanto aba gocha gochamo bono iga baibori ki bainyorire chiombe bamaete ng'a ntobwati monta bono monto taiya abande nkorera barenge ekero omoiseke achire gochiaria barera ng'aki omwana one ogokeire chiombe lakini naende oikera
asa akobea ki umwana one ngaki agenda iga akibona naru umwana one nero genda kera ashire bona process yeri bamura bacha so muiseke batenga rituko rigima obotuko muna bacha rero bagotenga rero botuko buki bakamambi amura barusa umura so umura bacha rituko basi tingete kenanda ara bali batanga nobukano lakini abange bona bache twagere kenanda getingire chisane iga tatu monyene kenanda gotegale gotosumbuka gori ekera gokora kene yonse yatagete ikiagera mumumine okorimie kenanda igamagana yakonge nande ga mubwati kubugasi njumuriete chiombe chiombe chiaga bona bamura bacha batenga so mwesekerero bwire mambi saa sita bamanya gochaka kuruso kimanyete ngo mwese gonyarebe rero ngo wenda nero orikiria abasani bahe bagocha komoko baite ni matenga bange bari korwera gokoba kuri na bange bari konyorera bagaka kyara limo gocha gotenga ngora ngocha komonya role ndenga oyense konya gochenjie asiganiri orare maiso ngo swali gochanga gutuma na nche ne onko enda gochia so batenga so mwese keri tukorigima mambi bono bache barwochi seisane bache so bomumura ekamati na ende yani nga committee nere yari kora umuyeguyo abantu abanene abayibo abantu bachorire abantu bakocha kora inyomeye abantu babere abantu abanene bako bona bamuraka bagocha bateneni gugari mwanyoriru barakorera bintu gete barapingu ngapana muri goso wanyomba bona go bajire no moise maite na gasanduku ke ukagare kobogoria kyara bintu binge kalembi are gasanduku gakobogori jianga na gugu kagasungunaniri gagocha wocha igo bono batene nari igo bono so mumure ye pambire omaite bitamba mbia lengo chintamame binagwa chingende nini amauga naro imuna bona chingende binagu bitorire bibekire mesa gose bitatu gakwenta mame gwero kap ne chintamame na chibekire mesa igoro ne chingende ibe gose ngende yemo ntamame yemo ikenagwekemo yani umaritatu gweme kyara bitamba mbia karete bia lengo abantu abanje rubaso abunyomba babutana barabuna ende litukuligi igima ene committee bona committee no ere kora moyegoyo na ba moiseka bana bomura bono baru eso moiseke bajire so bajire no moiseke batengana bande ga litukuligima bono na ende mpaka mambi